Liʻiliʻi wale nō kaʻu mea e kuhi ai i kēia manawa. Akā, kekahi mea nui o ka hoihoi, maneʻi wehewehe ʻia aia ʻo ʻAiwohikupua ma Oʻahu e walaʻau ana me Kākuhihewa pili ana i kona hoʻonoho ʻia ʻana mai o kona kahu, ʻo ia ke aliʻi o Kauaʻi. A ma kāna wehewehe ʻana, ʻo ia ka kaʻu mea i mea hoʻo, hoʻonoho ʻia ai he aliʻi o Kauaʻi, ʻo ia nō ke aliʻi o Kauaʻi. A inā kipi mai kahi kahi poʻe, kahi mea i ke kahu o kākou, kōkua aku iā ia. A ua lohe naʻe ʻo, ua lohe nō ʻo ʻAiwohikupua, ʻehā mea ʻoi loa o ka ikaika. ʻO ia poʻe hoʻi, he poʻe māhū lākou. A ʻo ia ka mea, ua manaʻo nō ʻo ia, haunaele ana nō lākou. No laila, he mea hoihoi, ʻeā, ʻo ia ka mea e hele ai e, e, e kōkua i, ʻo ia paha ka mea e kōkua aku iā mea i kēlā wahi kahu i Kauaʻi. Akā, hoihoi nō hoʻi ke, kēia kuhikuhi ʻana, wehewehe ʻana mai nō, ka mea ʻoi loa o ka ikaika, ʻo ia ka poʻe māhū. Kēia poʻe ʻehā he māhū. A he aha hou aku? Oh, yeah, ʻo ia wale, hoʻokahi wale nō mea ʻē aʻe. A ma kēia mahele, Puʻupā a me Puʻuhānau, he mau kahuna, he kilo nui kekahi a he kahuna kuhikuhi puʻuone. A hoihoi nō hoʻi kēlā, ʻaʻole nō wehewehe ʻia kēlā ʻano mau ʻano hana he nui ma nā moʻolelo. ʻO kekahi mea ʻē aʻe mamake wau hōʻike wikiwiki, ʻo kēia ka hiki ʻana i Kohala. ʻAʻole nō nui ka ʻike ʻia ʻana he inoa no a no Lānaʻi. Akā naʻe ma ko lākou pae ʻana i Lānaʻi, pae i o Mōpua lā. Um, ʻo ia hoʻi ke aliʻi, ko Lānaʻi aliʻi, ʻeā? Hoihoi kēlā ʻike ʻana, ʻaʻole nō ʻike, ʻike nui ʻia kahi inoa no Lānaʻi. So, nani nō. ʻO ia wale nō no kēia kuhikuhi ʻana.